Si tuzan lei ruahṭi dingah biatlangpi kai thimmi cu ngaihthiamnak kong a si lai i kan fale nih van piah pah lai kan zoh pah hna lai. Ngaihthiamnak timi hi nangmah hrimhrim nih ruat ve hmanh. Kan pupa Lai holh ah ngaihthiamnak a um lo. Hlanlio kan pupa hna nih an i nunpimi cu anmah theih lomi minung paoh kha ral. An duh lomi paoh kha ral. Cucaah cun ngaihthiamnak timi hi Chin miphun sinah a rak leng bal lo. Ka fa kan ngaihthiam, ka nu kan ngaihthiam, ka kawi kan ngaihthiam timi bia a rak chimmi miphun kan si lo. Cucucu kan lungthin ah i cinken usih ti ka duh ngai. Le tu hi kan fale nih an van piah pah i biatawite van tenh ta lo i kum khawh lomi cu atu nai i thla kan campiakmi sang i kha karlen lei in a nu nau fanu te a hong ve le angun zangfah te van dir ta la ka duh ko zoh hmanh u khi angun ti si le ani cu fa zong ngei rih lo dam tein tu hi angun thlacamnak rat lo cu tiah a van ratpi mi si cun kan Khrihfabu chungah hin kan puai tuah lio ah khan ka hong kho ngelcel lo le tiah Aiwan Khan i ngaihthiam a ka halmi cu U Khen Thang si le tu hi an nupi le fale he ka ruahnak ah ngaihthiam hal an ra rua dah ka ti tu hi kan i lawm. Annih cu hika len um poah ah ah kan i pum ta law law lai a timi an cu cu an fel tuk, an kan dawt tuk, an kan tlaihchan tuk. Bawipa thluachuah ko seh. Le ngaihthiamnak kha Mark a ngan pathum a me 25 le 27 karlak bia si. I kan rel si ahcun text khan van piah kho lai maw? Eh ka hin oh sorry ka ngaithiam u introduction kan ṭialmi hnu ah khan Bible thiang si te lai. Laimi nih hin ngai timi hi a um i ngaihthiam timi kan rak nei bal lo. Siangbawipa Carson le nupi an phan i Hakha kannih thawngṭha bia chim dingmi hi Bawipa Jesuh nih Calvary tlang tiangah a kan ngaihthiamnak thawngṭha bia chim ding kan si le Ti in Laica an cawn pah in upa kha an hal hna i forgive timi ngaihthiam timi nan ngei maw ti si le ngaihthiam kan ngei lo an ti bak. A lungdong tuk i ram uktu bawi sinah a kal. Ram uktu bawi nih a ka chimh khawh lai tiah ai ruat. Forgive timi Mirang holh ahcun mi sualnak thlahpiak, lungdai tein amah zong um, kei zong um, ka cungah na thin hal hlah ti ngaihthiam timi khi nan ngei maw tiah hal tikah ramuktu bawi nih a cu bantuk bia kan thei bal lo a ti bak mi si ko. Le Pathian dawtnak hi bantuk buhu tu ṭah theih awk tete kan in chimh hna tikah hin i cin ken u law ka duh ngai. Ngaihthiam timi a nei lomi miphun nangmah le keimah. Siangbawipa nih hin kei ka thawngṭha chim dingmi a biapitnak bik cu ngaihthiam a si a ti tikah a herh tuk. A herh tuk i Laimi caah forgiveness timi cu ngaih, ngai, kan ngai timi chungin ngai timi chungah khan aa dawhmi, aa remmi, ai tlakmi te khi a leng ṭi i Cu lawng a si lo. Ngaih le dawtnak le tlaihchannak hi zeidah si ti ahcun na lung diriam te i na lung sinak nai lunghmuihmi te kha ngaihthiam nih khan a pom dih. Le bia kan chim tikah a ngaingai ti ahcun ngai, a ngaingai ti ahcun a dikmi cu bia ngaite kan chim, biatak dawh si aw ti kan chimmi khi ngai a si le cu ngai timi te kha a van lak i ngaihthiamnak timi biafang kan caah a van sermi tluk in a sunglawimi um lo. Siangbawi nu le pa he nungdam rih hna selaw heh maw te an kut tlaih dingmi si. Kannih kan i theih hlan ah an kan thih tak cang. Le tu hi van peh ka duhmi cu next. Cucaah cun Laimi hi forgive timi biafang kan rak ngei lo caah Carson nih ṭha tein a tuah hnu ah ngaihthiam timi kha Khrih tlanhnak thawngṭha chimnak caah a biapit tuk caah a kan serpiakmi si. Kan i lawm tuk timi kha kan lungthin ah um seh ti ka duh tuk. Kan van chimmi nan lung a hmui ahcun a nihin cu ngaihthiam timi tuanbia kan Chin miphun ah ngaihthiam kan rak ngei lo le kan rak ngaihnak tuanbia Carson thawng in a si ti kha i lunghmuih te kan um ding kha he maw tiah ka van nolh duhmi a si. Next. Le Marka a ngan 3:28 in 30 chungah ka khin slide pathum in kan van piah lai. Ngaihthiam timi hi Bawipa Jesuh Khrih nih zeitindah a ti? Hihi va philh hlah u. Minung hi an sualnak vialte le thil ṭhalo an chimmi vialte ngaihthiam khawh an si ko lai a ti. Mah te kha nan lungthin ah tuak hmanh u. Kan chim sualmi, kan sualnak pakhat le pakhat kan ngaithiam maw timi ah Bawipa Jesuh Khrih nih cun minung hi kha vialte kha an sualnak ngaihthiam khawh a si ko lai tiah a ti. A van peh kan van rel rih lai. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau ralchanh in bia ṭhalo a chimmi cu zeitik hmanh ah ngaihthiam khawh an si lai lo. Zeicahtiah zungzal in a hmunmi sualnak kha an tuah caah a si. Ruat hmanh u sih. Bawipa Jesuh nih kan caah ṭha tein a kan phisinmi cu Thiang Thlarau ralchanh in bia ṭhalo a chimmi cu zeitik hmanh ah ngaihthiam khawh an si lai lo. A ti tikah zei zawn te ah dah ngaihthiam khawh a si lo, zei zawn ah dah ngaihthiam a si timi kha nihin ah i fiang u sih ti ka duh ngai. Next. Le khati i a chimmi kha zei ruang dah chim van zoh hmanh u. Jesuh kha thlarau ṭhalo a cungah ai hrolh tiah an ti caah khan Jesuh nih hi bia a chimnak hi a si tiah Baibal Thiang nih bracket chungah kan i fiannak dingah ṭha tein an ṭial chihmi a si. Mu cu zeitin dah si hnga? Ah, makha Marka thawngṭha bia a ngan pathum. A hme 27 in 28. Kan van zoh hmanh hna lai. Zeidah a si ti ahcun Marka a ngan pathum a hme pakul in zei bia dah um ti si ahcun Jesuh le Beelzebul khuachia tlangbawi Beelzebul kong kha tampi nai ṭial. Judah miphun nih hin an miphun chungah an nunnak ah hin Beelzebul khuachia khuachia bawi a um i thil ṭhalo paoh a tuahtu mi sualnak a hmuh tikah dantattu a um ti hi annih nih an zumhmi a si. Beelzebul cu khatlei kan chim si ahcun Satan, Satan hmanh ah Satan uktu bik a ngan bikmi a si. Le Jesuh Khrih kha zeidah a tuah ti ahcun mi sualnak a van thlah tikah khalio caan i Judah miphun nih Bawipa Jesuh Khrih misual a ngaihthiam hna nak kong, miṭhalo a cohlannak hna kong, misantlai lo, zohdawh lo minung an lungthin a dingmi paoh a cohlannak hna kong an hmuh tikah Judah miphun hruaitu pawl nih hin hi pa hi khuachia thinlung a nei. Khuachia thinlung a nei i khuachia uktu a si caah thil ṭhalo mi lungchung i ummi khuachia a dawi khawh timi hrimhrim cu khuachia uktu pei si ko cu Belzebul em a si tiah Thiang Thlarau in a nungmi pa Jesuh Khrih an ti tikah Jesuh Khrih kha a thinhar a ngaihchia bak aw Belzebul he maw nan ka tahchunh kei cu a thiangmi Pathian a ṭhawngmi Pathian fapa dah kaw ka si ti langhternak ah ngaihthiamnak biafang kha hmangin zultu a cawnpiaknak hna hin minung nan sinak ah nan sualnak nan tuah sualmi vialte thil ṭhalo vialte kha ngaihthiam khawh an si ko lai nain Thiang Thlarau cungah biachia chimmi sual a puhmi nan si ahcun ngaihthiam nan si lai lo tiah Judah hruaitu upa pawl kha a hei ṭhuatmi hna si. Nihin ah kan i fian awk cu zeilei poah ah Pathian nih kan sualnak a kan ngaihthiam ko lai timi hi kan i dirpi awk a si. Phungchim thiam David Jeremiah nih Mark a ngan pathum a hme 27 ai thim i Pathian nih hin zei paoh a ngaithiam kho lai maw timi kha a chim. Pathian nih zei paoh a ngaihthiam ko timi kha a chim hnuah zeidah ngaihthiam lo awk a si tiah cun Biakinn chung i cazi pawl nih order an van chuah i a ningcang loin thil an tuahmi Jesuh Khrih cu thlarau ṭhalo a si ti i thlarau a vawlpamhmi an si ahcun kha sualnak kha cu zungzal sualnak a ruang. Zeicahtiah cun minung kan sinak ah Thlarau nehsawhnak bia Jesuh Khrih nehsawhnak bia Belzebul pei si ko cu timi bia na chim ka chim ahcun khuachia bawi pei si ko cu khuachia bawi uktu si ca pei khuachia minung cungin a dawi khawh ko cu timi kha cu a dik hrimhrim lo. Pathian Fapa si caah khuachia dawi khawh ti tu kha a fiangmi si. Belzebul he ai lo tiah an tahchunhmi hrimhrim cu a thinhar tuk. Le tu chun ah hin kei nih langhter ka duhmi cu kan miphun cungah hin ngaihthiam hi aa biapi tuk. Ngaihthiamnak lungthin kan ngeih lo ahcun kan sual tuk ti hi kan i theih awk si. Khatlei ah Chin miphun kan luannak, kan luannak, kan luannak ngaihthiam cawk a si lomi thil pakhat kan miphun nih kan tuah pengmi aho paoh Chin pi ne ma taingsa a mia sung tiah Kawl nih an kan ti. Ca van thiam deuh paoh thawngpang theihmi mah duh ning a si lo tikah ca ṭial i report pek. Tainsa. Tainsa ṭial a huam bikmi Chin miphun dawh kan si awk. Kawl nih let an hmeuh bak. Tainsa a yi song lu miu di Chin lu miu. An kan chim thiamnak he a um in um lo. Nain nan philh lo awk an kan chim thiamnak pakhat te kan chim na lai mu. 2014 ah election tuah lai a si caah milu relpuai um i an van rel i Kawlram chungah fa a hring cemmi miphun cu Chin an si tiah an kan ti. Kai uar ngai. Fa tam bik a hringmi lumiu cu Chin lumiu kan ṭhatnak te khan chim ve bak. Faneih te hna, fanu fapa cawm te hna, kan i timhmi telfa kan ngeihmi tluk i a sunglawimi um lo. Chin miphun zei ruangah kan miphun karh seh ti na duh ka duh lo ahcun kan hmailei caan hi Chin miphun a tlaunak ding hi a lam tam tuk um. Zohdaw tein khua sa ciomi kan si ding kha a biapi tuk. Cucaah cun zumtu kan nunnak ah hin kan ruah awk cu zei dah si tiah cun ngaihthiamnak lungthin kan neih lawnglawng ah duhsah tein Pathian min in a ṭhangcho ding kan si. Ka hin bia Efesa a ngen pali a hme 31nak zawn te ka van rel hmanh lai. Zeitindah ai ṭial kan ti si ahcun lungthli in i uamnak le thinhunnak le ingpuannak kha hlaw hna u. I hua ti hlah u. I vawlpam ti hlah u. Huatnak lungthin ngei ti hlah u. Pakhat le pakhat cungah zaangfahnak lungthin le nemnak lungthin ngei u law Pathian nih Khrih thawngin an ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngaithiam u. Calvary tlang ah zohtlak loin a thi chuak kurmar in a thlen hri he ngaihchia tein he maw tiah fei in an van sawh chihmi Bawipa Jesuh Khrih a thih lio ah hin a lungthin ah ummi cu ngaihthiamnak nanmah kan ngaihthiamnak hna a langh khawhnak dingah hmailei nan van theih i aw ka sualnak hi tluk in maw a ka hmuh piak le a ka ngaihthiam tiah an ti khawhnak dingah Calvary tlang thih ding hrimhrim kha a pa bia bantukin ai timhmi si. Zumtu hna kan nun chungah hin lungawṭawm in um lo ding. Lungthli i i uam i uam i uam i chim ve cang ning law ti i mi an si lo ningpi in thangchiat ceih cum huatralnak lungthin ngeih tluk i a ṭha lomi um lo. Hika hin ingpuannak a ti. Minung hi ingpuan kan hmang tawn. Kan thinlung chungah hin kan lungtlin lonak um tikah kan ing a puang i kan thin a har i thlauh khawh loin mi cungah biachia tuahsernak kan tuah sualmi tampi um tawn. Cucaah cun Bawipa nih hi Baibal Cathiang chungah a zultu hna bia cahmi hna cu i vawlpam ti hlah u. Laimi nih volhpamh kan thiam ning hi Lailei kan um lio ah kan pi le kan pu cheukhat volh le pamh a thiammi an bia le hla hi ngaih ah hin a rapthlak ve tak lo si aw. Khat le kan chim si ahcun an rem lomi pa a sualnak an van phuan cang ahcun an biafang pakhat cu hrantang pa an ti caw. Cu hrantang pa cu an pehmi cu a duh le va thi seh hei ti bantuk pawl chiat i serh Laimi kan rak hmang tuk. Lima khan ka van peh duhmi cu e nem tein ngaihthiamnak lungthin kan neih khawh lomi kha a lang tuk cu. Ngaihthiam timi a len leng lo cu hrantang pa cu. Holh phunchia kan theih tikah hin hnabei dong dawh kan si ven. Khakha sile minung kan ṭhancho deuh tikah atu ah hin mino lawng hmanh nan si lai lo, upa deuh zong nih hrantang pa ti chim hna cu nan thiam ti lai ti ka ruat lo. A bik in zumtu kan si hnu ahcun kan ṭhangcho i biachia kha kan chim huam ti lo. Le Bawi Bible Cathiang nih a kan cawnpiakmi cu pakhat le pakhat cungah zaangfahnak lungthin zaangfahnak lungthin ka nolh ko lai zaangfahnak lungthin pakhat le pakhat cungah zaangfahnak lungthin zeidang me zaangfahnak cu kan chim ne lai. Zeidang cu chiari kan van chim ahhin na pawngkam lawng a si lo. Na theihmi thawngpang zei na si? Zaangfahnak lungthin kan nei ma nei lo. Nai meeting ka va kai ve le report tangka tlaitu nih report a van pek le khuakhat le khuakhat Thantlang ṭhancho sersiamnak ding caah conference tuahnak caah cawlcanghnak caah te phaisa a pemi khua min kha van ṭial duahmah le kadang khua cu Thantlang peng ah hin khua 50 deng kan um le khualei nga lawng ai ṭial le khua 30 le khua nga kha ai ṭial lo. Ah, hei chim ko ning cu chungah cun tikir zong ai tel ve. Eh. Zaangfahnak lungthin Thantlang khua kang cuahmah, a ut cuahmah, a ciam cuahmah, ser ṭhannak le kan tuah lai. Ceih usulaw, ṭhawng usulaw. Ramdang ah Pathian nih a kan kuatmi hi kan zuam ve la le timi lungthin a ngeimi pawl khuahlei nga ka van relmi chungah khan mah le mah i fak si loin farrawn te hna, salen te hna, tlangpi hna an i tel. Kei cu Mirang nih practical an ti i a si taktakmi atu lio a cang cuahmah mi chim kha rian ngan bik ah kai ruah. Nan ka fian awk cu khamh ciami nangmah kong ah khamh rih lonak sualnak kong chim peng kha a herh lo tiah ka ruah pah ko kei cu. Atu lio cangmi ah na lungthin zeitindah um? Zaangfahnak lungthin na ngei maw? Kan ram i thleng seh ti in fanau tete mino tete an i pek i a bik in nu tete hna ralkap an tlak i CNF kan si ve an van ti meeting an van ṭhut ve an mithmai van hmuh bak ai an ngaih a chiat. Nangmah kha vai siter ve men. Khana kha na zaangfak lo maw? Zaangfahnak lungthin ngei u tiah Cathiang nih a kan ti ahhin aho khi dah na zaangfah? Mi tam deuh kan nunnak ahcun zeitindah ka hmuh deuh lai? Zeitindah ka ngaihchia a tam deuh lai? Zeitindah kan family a ṭhawn deuh lai ti lawng a tuakmi kan tampi. I zaangfahnak lungthin pi na hin zeidah a kan cawnpiak rih? Nemnak lungthin, nem tein i hrocer i keimah cu cucu ka si. Keimah cun nanmah sinah hin oh ka ṭha ka si hei ti bantuk. Kei cu a ṭuin ka si. Ti i power a ningcang lo hmanh ahcun a buai chin lengmang ding khi a tam tuk. Kei cu nan pastor ka si ti i Jesuh Khrih kha kan lu bik ah a um ti philh in mah duhnak paoh i a hruaimi pastor hna kan si ahcun fihnung. Bu kan hruainak ah hin a phunphun in a um i nemnak lungthin kan ngeih ding kha a biapi tuk. Zeicahtiah cun Pathian nih Jesuh Khrih thawng in an ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngaithiam u. Bawipa Jesuh Khrih thawng Pathian nih an ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngaithiam u ti kha biatak tein Efesa a ngen pali a me 31 ah ṭha tein bia a kan cah. Mah ahcun langhter lo i ka um khawh lomi cu Johan kuatkhatnak a ngan pakhat a me pakua kan van zoh ta hna lai. Johan zeidah a chim duh timi te kha van langhter ahcun kan i fiang lai ti ka ruah. A ngan pakhat a hme pakua zeitindah a ti ti ahcun, sihmanhsehlaw Pathian sin ah kan sualnak cu kan phuan hna ahcun a dingmi le zumhawktlakmi a si caah a biakam kha let loin kan sualnak kha a kan ngaihthiam lai i kan palhnak vialte kha a kan thianhpiak dih lai. A kan thianhpiak dih lai. Bawipa Jesuh Khrih thawngin kan sualnak phuan in i ngaihchih in khatlei ah ngaihthiam um bantukin khatlei ah kan sualnak i ngaichih tein a nungmi kan si ahcun zeitluk in dah a nuammi hmun kan phak timi kha a fiang tuk hringhran. Cucaah cun hi nan van nolh ṭhan ka duhmi cu ngaihthiamnak timi kha biangaih timi kha a biapi tuk i ka nu nih zeidah chim ka ngai ma ngai lo me, ka pa nih zeidah a ka chimh ka ngai ma ngai lo me, ya ka ti sualmi a ka ngai thiam maw timi lungthin te khi van chim ah hin ngaihthiam timi te a thlum tuk hringhran. Kan nunnak ah hin nem tein kan lungthin kal i ngaihthiamnak lungthin te kan neih hna ahcun a sunglawi bikmi thil a si ti kha van langhter ka duhmi si. Le mah ahcun pakhat te Kolose a ngen pathum a me 13 ah ai ṭialmi te van rel ta lo cun ka lungtling lo. Pakhat le pakhat lungsi lonak nan ngeih tikah pakhat le pakhat i ngaithiam law i bawm u. Bawipa nih an ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat nan i ngaithiam lai. A order a san ning cu, a command a san ning cu, bia a kan cahmi a san ning cu zeidah a chim? Kannih nih kan ruah thiam awk cu minung kan sinak ah hin a biapi tukmi cu pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak rem te i a kal ding kha biapi tuk. Lemaca cun khatlei kan chim si ahcun vawleicung ram uknak uknak lei ah remnak in a kal ma kal lo ti zoh tikah zeidah cang? Anasin pawl nih cun mipi kha a zei rel ah rel salo. An duh zong duh lo zongah anasin keimah nih ka duhmi ka tuah lai masakong anasin democratic democracy timi ahcun aw cucu ma si, aw nan duhnak cu ma si, kha fonhtonh in a ṭha bik in kal a zuam hna usih ti kha a sawh ve hoi. Le Minung kan nunnak ah hin a biapi bikmi cu pakhat le pakhat rualrem tein kan um khawh ding kha biapi tuk. Rualrem lonak a chuahpitu cu thawngpang van thei i cu thawngpang kha mah duh ning i van chim chin ahcun a poi ning hi a poi ning hi Laimi nih kan pupa nih an timi cu bia hi zei he dah ai lawh ti ahcun khualu ah voih voihmi kha khuataw ahcun ek ek in a thang an ti. Minung kan nunnak kan cubak dawh si Thawngpang kan theihmi kha chim lengmang chim lengmang ahcun a din te ko voih cu oh ti a voih a voih ti hei chim ding kha khuataw caan sau nawn a phak tikah cun voih kha ek ah a cang kho ee tiah kan nu le kan pa nih an kan ti. Cucaah hi vialte ka van fonh tomh tik le ngaihthiamnak ka van ti tikah hin i ngaithiam hna usih ti tikah hin kan Khrihfabu chungah hin rem le daihnak a umnak dingah zeidah a biapi? Na ngai ma ngai lo? Ka ngaih. Na ngeihmi kha na lung a tliang in nai fiang maw? Fiang. Cucaah cun Sualnak tuahmi kha na ngaithiam kho lai maw? Ah, ka ngaithiam, ka ngaihthiam timi biafang te kha kan nun chungah a sunglawi tuk tiin i tlaih ve in kan pu kan pa nih an rak neih lomi biafang ngaihthiam kha i nunpi hna usih ti kha fial kan duh hna. A donghnak bik ah nan sinah langhter ka duhmi cu zei a si ti ahcun Minung kan sinak ah hin a bik in ramdang kan pem tikah hin zeidah a sunglawi bik? Zeidah kan rat hnawhchan bik? Aw, ramdang kal kan rak ti lio ah Ka ngaithiam mu ka chim lai. Thantlang ah ramdang kong, ramdang kalnak kong ka van chim i senior pastor pakhat nih cun a duh bak an duh lo. Cu ramdang kong kal, ramdang kal kong ceih cu a duh ka duh lo. Ka fale ramdang kal hna selaw ka inn le ka lo le ka vei vialte aho nih dah zohkhenh lai, aho nih dah co lai, cu bantuk a duh ka duh lo. Amah dirhmun ah dik bak aw. Anih nih a tuak ve bak lomi cu Kawl ralkap cozah nih hin Kawlram cozah kum 150 kan uk lai. Amiu ba ta ta tana Kawl miphun lawng, Kawl holh lawng, Buddha bata lawng, cu pathum Khrihfa Chin hei timi ṭukṭak Lai holh timi ṭukṭak um hlah seh, lo seh, Lai cacawn um hlah seh an kan timi ram, kan biaknak hremmi ralbawi pawl an i lawmh, an i conglawmhnak bik cu tuten kul na tlawn ve na law. Cross pahnih kan hau khawh. Ralbawi nih report an i pek ahhin report pek a ṭha bikmi cu Laitlang kan kai i cross pahnih kan hrawh khawh. Ti van chim tluk i an i lawmhmi um lo aw. Ngai lo ti ahcun ka van chim i mah cu pastor pa cu cross hrawh kong na zei me chim awk a tlak me maw nan ti men lai. Ruah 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 hniar mar ah hin na duh ning ten khuami nih cross an hei bunh ve ko mi ralkap nih rat riangmang i thut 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 hrawh dih hau dih an Khrihfa sinak tlau seh. Ralkap kan hruai hna nak hi dirpi hna seh, hrem hna usih timi dawh kan si aw. Cu hrem cu kan celh lo ca ramdang kal usih van timi kha senior pastor pakhat nih a theih thei kho lo. A thei kho lo. Nain Pathian nih lam a kan onh i Pathian lamhruainak in nangmah le keimah cu refugee dirhmun in kan ram ah rak i dor ve hna seh an van kan timi America hna an van ti tikah a sunlawi ning i kha a sunglawimi kha nangmah nih nai tuak ve tikah aw Pathian velngeihnak dawtnak Bawipa Jesuh Khrih nih ka sualnak ngaihthiam in Calvary tlang tiangah a thihnak vialte ka tuak tikah a sunglawi tuk hringhran America ka phak khawhnak hi amah khamnak thawngṭha bia ruangah mi nih kha khamnak kong kha an rem lo ruangah kei ram ṭha ram rum ram ngan ka phan kho ve. Ka kaltakmi ka ram le ka miphun te an cawlcanghnak ah zeidah ka ruah lai, zeidah ka tuah lai, mi chimh hau loin zeidah nan tuah ti bawmh khawhnak ka nei lai maw timi hmanh kan lungthin ah kan ngeih khawh lo ahcun zumtu kan sinak, Khrihfabu kan sinak, santlai lo kan sinak kha a lang bak. Le ka cawh peng le hong ka ngaithiam u. Pathian nih kan dawt. A kan dawt i biakinn kan phan hna. Pastor te nih kan tuakmi cu tutan zarh ai pummi zeizat te na kan si. Kan thawhlawm te zeizat na si. Kan bazat te kan tlinh lai ma tlinh lo. Kum a dih la le bazat hna a tlinh lomi Khrihfabu kan si ahcun e zeihmah kan lawh ne a karlak ah zeidah zeidah cang. Ah, mah ah khan nangmah le keimah kha kan biapi tuk, kan i pehtlaihnak kha biapi tuk. Cucaah cun ka chim nolh duhmi cu zumtu ṭha ka si ti Baibal ca he ka nungak lio phung ka chim peng a timi nu pakhat nih a ti vemi cu eh kan khua cun thawhlawm pe khotu dang tampi zong cun khuate kan si le kei le kan pa cu kan hmuhmi te kha a ṭha pah ve. Kan Khrihfabu ah khan pastor pa lahkhah ah thawhlawm cheuhra cheukhat kan pek peng. Ha? Na chimmi dik lo ka ti. Pastor pa caah cheuhra cheukhat kan pek na timi dik lo. Pathian chawva kha Pathian sinah na pek. A tlaitu nih an tuaktan i hika nih hmang seh, kan hmang seh, hmang seh, hmang seh, hmang seh timi kha tampi pastor pa lahkhah lawng ca na pekmi si lo. Nai let a hau ka ti bak. Le thil theih fian kha biapi tuk le kan nun chungah hin Pathian kan zumhnak ah hin tliang fiang tein kan dirhmun kan fian ding kha a biapi tuk. Minung kan sinak ah hin theihhngalhmi, tuaktanmi, lungthin zumhnak he a kalṭi kha biapi tuk. Bawipa nih kan umpi selaw hmailei kan kalnak ah hin a tang rihmi kan tuanbia hin a ṭha bik in Bawipa nih thluachuah kan pe ko seh. Dawtnak lungthin in a bik in ngaihthiamnak lungthin in lungnemnak lungthin in i zuamnak lungthin in mi zaangfah khawhnak lungthin kan ngeih khawh ding kan hi na hin kan forh duh bikmi hna si. Pathian nih thluachuah pe ko seh.